treatments, and now you're much better. And I love you. Ua tsaug rau nej sawv daws tuaj. Kuv yuav tsis txaus npe tab sis mas ua tsaug tag nrho nej. Yog ib hnub ua kev zoo siab rau Nyiaj, nws muaj ib tug hais breast cancer no, twb tau li ob xyoos, ib xyoo ntau na. Thaum nws hnov lo lus breast cancer no ces nws yeej tu siab. Kuv hais rau nws tias txhob txhawj rau qhov ua cas thiaj tseem yuav kho tau xwb. Nws tsis tau yog ib qho twb mob ntev ntev. Yog ib qho zoo tias nws txhom tau, ua li hais tias txog ntxov no, ces yog ib qho zoo. Nws twb go through qhov treatment tas ces nws zoo li nws tsis nrog tshiab zog tuaj lawm ces ib qho kev zoo siab tshaj plaws. Don't worry about it. Who knows, you might stay longer than us, you know. Yeah. So ua nej tsaug ntau ntau thiab ua tsaug rau sawv daws thiab ua tsaug rau kuv niam kuv txiv uas ua lub kev zoo siab no rau Nyiaj, my wife, thiab cov muam thiab cov brother, cov brother nyob North Carolina tuaj tsis tau, nyob deb ces thiaj tuaj tsis tau, tab sis mas ua tsaug rau kuv family putting this together. And also for my Nyiaj colleagues from French immersion, bonjour. And yeah, Ua tsaug nej sawv daws tuaj pab kuv lub, ua tsaug ntau ntau rau kuv niam thiab kuv niam thiab txiv, txiv tsis nyob tab sis mas txiv yeej qab saib xyuas kuv kom txoj muaj mob tshaj no es ua tsaug niam thiab kuv cov muam thiab txiv hluas txiv laus, tag nrho kuv cov phooj ywg tuaj deb tuaj ze tuaj tib si. Has tas pheej hais txog hais tias thaum hnub xub xub thawj kuv hnov, thaum kuv hnov qhov lus cancer, breast cancer no ces qhov xub xub thawj kuv hais rau nws tias kuv tias kuv quaj quaj ces kuv tias koj txhob txawm pais yuav, kuv tias koj txhob txawm pais yuav niam yau nrog teb na, koj tau kom wb tus tub hlob txos rau koj mam pais yuav los tau, tab sis mas koj tau kom nws twb muaj pes yau koj mam pais. Ces koj hais muab tsis li koj, tab sis mas thaum yus yog yus muaj me nyuam li ntawd me me li ntawd ces yus yeej ntshai tias tsis muaj tus yuav hlub yus tus me nyuam. Kuv lam hais dag li ntawd rau nws xwb tab sis mas hauv yus lub siab yus yeej xav kom nws txhob txawm pais kom yus hlub tau yus tus me nyuam, tab sis mas yus cov tsis tau paub txog cancer no, nim no lawv muaj technology no ces lawv yeej pab tau yus ntau lawm, yog tias yus tsis tau paub tias yus muaj qhov cancer no ntxov. So peb cov poj niam no ces yog tias nej tsis tau pais xyuas ces kav tsij pais xyuas thiab, thaum tej zaum yus twb pais xyuas los lawv twb tsis pom thiab ces yus yeej tsum tau xyuas yus tias seb yus pim hnov dab tsi txawv lawm. Ces tas li no xwb, ua tsaug nej sawv daws tuaj deb tuaj ze, tuaj pab koom wb thiab siv nej lub sij hawm tuaj nrog wb